kita basuh. Usahlah adia tak heran sarato batamu muko nan jo pandangan. Denai orang biasa ndak samojo nan dia bayangkan. Sabalun kita batamu bajawe tangan, karena salamunan ko kita alulai batamu. Hanyalah chattingan saja di dalam Facebook. Namun adialah barasa sayang sarato jo rindu. Ndak mungkin denai tarimo de masih ragu. Elolah basobo dulu sabalun batamu pandang. Usahlah menyabui rindu ndak beralasan. Kolai samo katuju katiko batamu pandang. Usahlah kita jamekan nan kamalan. Dek denai orang biasa ndak samojo nan dia bayangkan.